Tei nala, omo phuka khaikhe borok. Susa khainai? Kwchar thani hingke kwchar thanai. Tipra Motha bylaw ajijak Bastoli Village Committee o. O jaga o tini bises khainai IPFT tai BJP ni o jaga join khaikha. 86 families, mane 86 ta families, tai voters hwnkha khe 305, mane 305 jona. Borokno chwng Tipra Motha tai Bubagrani wngwi chwng borokno chwng yachak sugo, chwng borokno kha kaham bai khe chwng borokno yachago. Ayuk lokthwng, Greater Tipraland ayuk lokthwng, Tiprasa ayuk lokthwng, Maharaj ayuk lokthwng, Greater Tipraland long live, Tipra Motha long live, Tipra Motha long live. Tini IPFT BJP ni pala yakarwi Tipra Motha hapani rok chwng lamsogo. Tini Tipra Motha o hapani rok chwng borokno lamsogo. Tini Tipra Motha hapsarok no chwng bwkha bai khuk bai borokno chwng lamsogo. Greater Tipraland ayuk lokthwng. Greater Tipraland ayuk lokthwng. Bubagra ayuk lokthwng. Tipra Motha long live. Borok dopha long live. Tiprasa ayuk lokthwng. Bubagra long live. Tiprasa ayuk lokthwng. Greater Tipraland long live. Greater long live. Hambai. Tini o jaga bo bodol bodol ni mane dol yakarwi oro je bana rom phaima rok kisa sai khna. Belai kheno hambai chini press media no, bises khainai chini News 24 no. Choyawi chwngno telecast khai tongmani bagwi. Chwng tini Sorilem constituency Tipra Motha. O jaga o Bubagrani se ideology, Tiprasani ideology, hamjagwi, oro bises khainai IPFT, BJP tai CPM ni 86 family, 86 families, 305 voters. Borok tini Tipra Mothani bana romkha. Borokni kaisa no naharmung,